Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Соосын данъяське элькунмы. Удмуртилэн кунлык басьтон нуналаз Элькун тӧролэн резиденцияз асьсэ удысазы азинлыко тыршисьёсты сӥлы каризы. Сӥё-дано ужрадэ ӧтемын вал таиз ар понна элькунлэн данъян пул вылаз пыртэм адямиос но кун наградаосын пусъемъёс. Нимо-дано луэм улосчиосынымы пумиськылӥз Юргис Алексеев. Син палёме но шумпотэ сомында дано улосчиосмес адӟыса. Арлы быдэ азьмуртлэн резиденцияз вуыло туэ гинэ данэ потэм, озьы ик азьвыл аръёсын та нимен пусъем адямиос. Туэ йылӥзы Удмуртилэн сӥё-дано адямиосыз. Шаермес азинтон удысын трос тыршемез понна сыӵе нимын пусъемын Зоя Степнова, «Сактон» предприятилэн кивалтӥсез, Удмуртиысь нылкышноослэн огазеяськонзылэн тӧроез. Сегодняшняя вот награда, конечно, она обязывает оставаться в строю. И если что-то ещё можешь в этой жизни сделать, то надо сделать для того, чтобы помочь какому-то конкретному человеку, для того, чтобы не останавливаться на достигнутом, а двигаться вперёд вместе со своим коллективом, несмотря на то, что масса трудностей есть, для того, чтобы пытаться своим трудом маленькую лепту внести в общие дела нашей республики, которую мы хотим видеть комфортной, удобной. Удмуртилэн сӥё-дано адямиез дано ним сётэмын озьы ик Виталий Соловьёвлы но Александр Фоминовлы. Кун премилэн лауреатъёсыз луизы оборонная предприятиосын ужасьёс, кин нуналысь нуналэ тырше кунмес утялтыны кулэ луись ваньбур поттон удысын. Со Сарапулысь электрогенератор завод, Ижкарысь электромеханикая «Купол» завод но Ижкарысь Калашниковлэсь нимзэ нуллӥсь техникая университетысь тодосчиос. Удмурт Элькун культура но искусство энциклопедия поттэмзы понна пусъемын история, кылъя но культурая институтын тыршисьёс. Быръем удыссэс нуналысь нуналэ азинлыко нуись улосчиосмылэсь туспуктэмзэс ар ӵоже адӟыны луоз элькунмылэн данъян пул вылысьтыз. Люкаськем калык пӧлысь синйылтыны луиз финн-угор дуннелы тодмо луэм быгиосты, Шаркан ёросысь Быги гуртысь культура удысын тыршисьёсты. Та одӥг арлэн гинэ ужамез ӧвӧл, та 20 арлэсь ятыр ужам ини, со мынам гинэ ӧвӧл, со быдэс коллективлэн. Ужаны кутскиз татын Нина Григорьевна Беляева, кудӥз ке зол сётӥз, зол октӥз специалистъёсты, ужез бергатыны дышетӥз милемды но, егитъёсты, таиз со вакытэ. Соин ик туж шумпотӥськом, таӵе дунъет сётӥзы шуыса. Данъян пул вылысь адӟыны луоз Алнаш ёросысь Асан техникумысь Валерий Гоголевлэсь нимзэ. Со быдэс улонзэ сӥзиз культура удысэз азинтонлы. Удмурт коллективъёсын дуннеез котыртӥз ни шуыны луоз. Болгариын вал, Франциын, Страсбургын, Финляндиын, Эстониын, Литваын, озьы ик Сочиын, Москваын, Ивановоын, Тулаын, Кировын, но Удмуртиез кык пол котыртӥ ни арганэн но баянэн. Элькунмылэн данъян пул вылаз быдэс ар ӵоже адӟыны луоз азинлыко тыршись скал кыскисьёсты, пудо вордӥсьёсты, механизаторъёсты, дышетӥсьёсты, нылпи садъёсын ужасьёсты, эмчиосты но мукет ӧнерчиосты, кин нуналысь нуналэ ужаменыз шаермес азинтон ласянь вамыш лэсьтэ. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдэ вуымтэослы пумит лэсьтэм кат тӥянъёс йыло. Туэ соос 19 процентлы будӥзы. Ар кутсконысен 29 пиналъёс бырыны шедизы, отысь ньылез виён учыръёс. Берлоез кышкемыт учыр луиз Балезиноын. Пиналъёсын люкиськыны трос адями люкаськиз. Но быдэс элькунмы мылкыдын отын вал. Одӥг адямиез но та кышкемыт учыр куалектытэк ӧз кельты. Та йыруж понна ӝегатэмын 24 аресъем воргорон. Со туэ куартолэзе гинэ пытсэт сьӧрысь потӥз. Кыл кутон улэ шедиз вал нылпи ваёно нылкышноез эриктэм-амез понна. Кам но Буй шуръёс вамен выж вылтӥ мынон-ветлонэз усьтыны быгатозы ини вуоно ар пумын. Нош проектын чаклам ваньмыз ужъёс быдэстэмын луозы 2016-тӥ арын. Лэсьтӥськон ужъёс шутэтскон нуналъёсы но ӧз дугдылэ. Выжез лэсьтон ужъёс пӧзё шуыны луоз. Буй но Кам шур сяна, лэсьтӥськисьёслы Камбарка но Вагановка шуръёс вамен но выж лэсьтоно луоз. Озьы выжлэн огъя кузьдалаез 220 метр луоз. Тодады вайтомы, лэсьтӥськон ужъёс кутскизы мийым сӥзьыл. Вань ужъёслы 14 миллиард манет коньдон уже кутэмын луоз. Туннэ Сарапулын пиосты армие келян ужрад ортчоз. Призывникъёс сяна, ужрадэ пыриськозы ветеранъёс, Сарапул карлэн дано адямиосыз, военкоматын ужасьёс, ёрос но кар кивалтӥсьёс. Дышем сяна, армие кошкись пиослы куронъёс сётозы, вордскем шаерлэн тодметъёсыныз синпель кузьымъёсын пусъёзы. Пиосты армие келян ужрадъёс сӥзьыл но тулыс котькуд ёросын ортчыло. Ӧнерчиос соосты вашкала сям-йылолъёсъя радъяны тыршо. Чыртыязы ӵушкон ошон, чук шуккон, пыдлёгет вылтӥ ортчон — ваньмыз со пыр пиос ортчыны кулэ. Кунмес утьыны мынӥсьёс котьку но тодазы мед возёзы, соосты ярато но витё шуыса. Нимысьтыз программаосын шаерысь ваньмызлы кун луись музейёслы но библиотекаослы 2020-тӥ арозь иворъёсъя киоскъёс висъяськозы. Алигес терминалэн узырмиз Шаркан ёросысь шаертодонъя музей. Музейысь ӧнерчиос али киоскез иворъёсын тырмытон бордын ужало. Бадӟым уж быдэстыны чаклало Быдӟым ожын вормонлы 70 ар тырмонлы. Дано юбилейлы ёросысьтызы фронтовикъёслэсь туспуктэмъёссэс люкалозы. Пумен иворъёсын киосксы озьы ик узырмыны кулэ ёроссылэн азинскемзылы сӥзем материалъёсын но. Али уж мынэ та киоске информация интыян бордын. Милям малпанмыя, ми татчы быгатомы интыяны туспуктэмъёсты, фондысьтымы экспонатъёслэсь туспуктэмъёссэс. Соин ик лыктӥсь адями тодматскыны быгатоз милям вань экспонатъёсынымы, кудъёсыз вань музеямы. Вакчияк соос сярысь информация луоз. Крымысь Россилэн аллеяз италмас мертэмын луоз. Со тужгес но трос куара люказ. Элькунмылэн тодметэз луон понна куинь будосъёс пӧлын куара сётон радъяськиз. Тополь, палэзьпу но италмас пӧлысь интернет пыр одӥгзэ бырйыны кулэ вал.